Otec je pre nás taký úžasný otec. Brat, ale aj otec. Niekto, v kom sme mali istotu, že nás miluje. Aj keď všeličo v živote sme zablúdili, nikdy ste nestratili v nás dôveru, že nájdeme cestu späť. Proszę się nie rozpaczać, kiedy czasami może coś się nam nie udać w tym nawracaniu. Ale Piotr nawraca się. I to nie jest, że on się nawrócił, to dla mnie takie ważne. Dla mnie jest istotne, że właśnie takiemu Pan Jezus powierzył funkcję, największą funkcję po sobie. W naszych czasach, gdyby gdzieś chciano mianować biskupa, który by coś takiego, nie mianują go potem. Dlaczego? Bo albo on już miał plamę. A proszę, Pan Jezus uczy, że to plama to skończone czasami taki, nawrócony jest gorliwszy od tych tak zwanych świątobliwych. Niech to każdy wie,